إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma nou ti get ansam, ser frer, ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met li kom enn kondision pou enn personn ki ve dir ki li kontan Allah subhanahu wa ta'ala, se ki sa personn la, li swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Eski sa swiv la ve dir li enn aksion rekomande? Parski kouma nou dir, valer dizour, kan ou dir enn hadith, kan ou dir sa se enn kiksoz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, persepsion la, li la, ve dir li sunna. Eski vreman li koumsa? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "قل إن كنتم تحبون الله", dir zot, o Muhammad, si vreman zot kontan Allah, "فاتبعوني", swiv mwa. Swiv mwa, mwa la se kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koup leko la. Swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam amenn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Apartir de la, dan komie plas dan Koran, dan komie lalwa vini ki enn personn Dan komie lalwa vini ki enn personn ofe, kan li pe swiv saki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete, saki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete kom lalwa, eksepte ki ofe, li pou bizin swiv saki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, finn fer. Ser frer, ser, comment se fait-il enn personn li panse li pou kapav exekit a la let saki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, san ki enn, li trouv lafason ki bizin fer li? Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn anvway bann anz. Si li pa trouv devan li, kouma li pou fer li? Deziem, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn lexanp vivan devan nou. Enn lexanp vivan. E enn kiksoz ki trouve avek lizie, swiv avek enn kiksoz ki tande avek zorey, saki avek lizie la ena plis lefe. Saki avek lizie la ena plis lefe. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lagran kestion se kwa? Se ki eski sa swiv la, li enn rekomandasion sa? Vedir si to fer li, li bon pou twa, si to pa fer li, Allah pa pou trap twa. Ok, bismillah, nou koumanse. Allah subhanahu wa ta'ala, dan komie plas dan Koran, linn koz lor etablir swalat. Etablir swalat, etablir swalat, vedir fer namaz. Dan komie plas? Allah subhanahu wa ta'ala pli devan, li dir, "واركعوا مع الراكعين." E fer roukou avek bann ki fer roukou. Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann lot, li vini, li dir, e fer sijda. Li pa pe koz kouma fer namaz la. Li pa pe koz kouma fer namaz. Me lafason ki nou fer swalat, ki nou fer namaz, li vinn depi kisannla aster? Depi twa, ya Rasoulillah. Li vinn depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li vinn lapersonn ki dekrir bann lord ki Allah finn dir nou, kouma nou pou exekit sa lord la aster. Nou pa pou kapav fer li par noumem. Ou imazinn nou si sakenn parmi nou ti fer namaz, lakoz inn dir li fer namaz, li fer li dapre li so konpreansion. Si sakenn parmi nou ti fer namaz dapre saki li, li'nn konpran, namaz se kwa, roukou kouma li ete, sijda kouma li ete, ki ti pou arive? Deziem, nou trouv, ser frer, ser, kouma nou dir, lexanp, lexanp, pou fer laksion, afin ki demin nou pa kapav dir, be ou kone, saki Allah pe dir la la, kouma ou kapav kapav fer sa? Insan kouma noumem inn fer li. An la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wi, antan ki enn profet, li'nn fer li boukou. Wi, antan ki enn profet, li'nn fer li a la perfeksion. Wi, antan ki enn profet, me selman, li'nn viv li, wi, non? Li'nn viv li. Demin, to pa pou kapav dir ki pa fasil pou viv koumsa. Pa fasil pou fer tel, tel aksion. Donk, apartir de la, ser frer, ser, nou koumanse par nou dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, pou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala, bizin swiv leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se kwa swiv leprofet? Premie parmi bann kiksoz ki vini, se kwa? Se ki eski andan mwa, andan mwa, eski vreman mo veridik dan sa kan mo pe dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Rasoulullah? Eski vreman mo veridik ladan? Ki vedir sa? At-tasdiq. As-sidq vedir enn kiksoz ki vre. Sadaqa. As-sidq vedir mo veridik dan sa ki mo pe dir. An dot mo, kan mo pe dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah, verite la kot vini? Verite la vinn, vedir si li'nn vinn avek enn mesaz, mo pou pran mesaz la. Mo dispoze pou pran sa mesaz la, mem si li a lankont de mo pasion. Mo pou fer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn an premie. Kouma nou konn li dan Soura 33, Soura Al-Ahzab, ayat 6, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim." An-Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, awla, li ena plis preferans lor enn krwayan min anfusihim, mem lor zot prop nafs, sa profet la vinn avan. Esey konpran sa la. Pa'nn dir nou, sipa mo dir bizin zis protez li. Non. Tou kiksoz ki vinn pou mwa, tou kiksoz ki vinn depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ena plis priorite, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, awla, vedir li ena sa preferans la dan tou kiksoz. E mwa, aster, kouma nou dir, eski sa parol la la, li enn rekomandasion depi Allah sa? Oubien non, o Allah, si to pe dir sa, kout ke kout, sa profet la bizin pas avan nou. Ser frer, ser, pou dir li fasil, hein? Pou tande li fasil. Me selman kan ariv sa moman pou mo swazir ant mo pasion ek sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, la ki mo pou al kone kot mo ete. Omar ibn Khattab radiyallahu anhu vinn ver leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Apre avwar ki leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, so iman pa pou konple. Enn selwi ki mo lamour, vedir kontan leprofet, pa vinn avan so paran, pa vinn avan so zanfan, pa vinn avan mem lapersonn limem li, so nafs. Trwa kiksoz. Enn dimoun so iman pa ankor konple, pa vedir ki li vinn enn non-krwayan. Non, to ankor ena iman, me selman li pa pou resi konple. Osi lontan ki dan to leker, kan par exanp telefonn twa, dir twa koumsa, ou mem paran entel, e ou garson dan tel, ou kapav vinn enn kout lekol vit, kouma ou santi ou la? Kouma ou santi ou? Ser frer, ser, eski nou resanti li parey kan pe dir nou enn hadith pe et bafouye, enn lalwa Allah ki leprofet inn ansegn nou pe fer dan lot, eski nou santi li koumsa? Nou pran enn exanp. Enn parmi bann tabi'in, li dir, mo prefer trouv enn masjid brile, mo pa kapav fer nanye, Enn masjid pe brile, mo pa kapav fer nanye, ki mo trouv enn aksion ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zame inn fer. Bannla pe fer sa dan masjid e mo pa kapav fer nanye. Mo prefer trouv enn masjid pe brile, mo pa kapav fer nanye. Prefer mo dan sa halat la. Ki mo dan enn masjid, ki aksion, parol ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zame inn fer, sa pe deroul devan mwa, mo pa kapav fer nanye selman. Ki kalite, a ki pwin ki sa ki vinn depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li et swivi a la let, e sa ki li pa'nn dir, a okenn moman pa pou ena okenn dibien ladan. Plito mo trouv enn masjid brile. Mo inkapav mem, ki mo inkapav dan lot la la. Parski lot la la, zot pe fer zot pasion pas avan sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Ser frer, ser, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir sa, Omar ibn Khattab radiyallahu anhu dir, ya Rasulallah, mo kontan twa avan zot tou, exsepte enn sel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kisannla? Li dir, exsepte mwa tousel. Mwa pe kapav kontan ou plis ki mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, li dir, o Omar, to pa ankor arive alos. Vedir sa iman la pa ankor konplet. Li ale. Apre li revini, li dir, ya Rasulallah, mo'nn kontan twa plis ki tou, mem momem. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, al-an, ya Omar, aster la, Omar, aster la to iman konplet. Parski a set epok la, kone konpetision dan fer dibien, li sanze de lane an lane sa. Vedir, ou get enn piramid sema anba lao, tan nou koste avek qiyama, konesans li koumsa sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lepok li'nn koze, bann sahaba finn gagne. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koze, sa ki bann sahaba inn gagne, zot pa gagn 100% de sa ki Leprofet. Kan bann sahaba dir sa bann tabi'in, bann sahaba sa ki inn aprann avek Leprofet, zot pa kapav vinn rakont tou la. Letan nou vini, vini, vini mem. Pran ou mem ou profeser dan klas. Li'nn ansegn ou, ou'nn aprann ar li. Me selman ou gagn 100% konesans ki ena. Demin letan ou vinn sa profeser la aster, letan ou pou ansegn bann lezot, ou konpare ar ou profeser, ou gagn zis 50% de sa ki ena. Me pou li 100 la, aster ou donn sa zelev la, li gagn zis 50 de sa ki ou ena. Pran sa zelev la, konpar li avek ou profeser aster. Konbien li ena li? Imazinn ou pran depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou vinn ziska zordi. Konbien konesans nou'nn perdi, ser frer? Konbien konesans nou'nn perdi? Dan sa konesans ki reste la la, konbien interes pou aprann li? Dan sa ki pe aprann li la, konbien interes pou met li an pratik? Sa lakonesans dinn la. Azordi, ofet, konpare a lepok, ser frer, ser, kan pe dir nou, pou ena enn konpetision, enn fason parle, konpetision la vinn dan lalwa dinn. Vedir, kouma mo resi met sa an pratik avan, kouma mo resi fer sa avan, ladan ki sa konpetision la vini. Si sa aksion la pran depi lepase, li vini, vini, vini mem, ser frer, ser, li diminie, li diminie, li diminie, parski konesans la mem pe diminie. Vedir pou met an pratik, li pli diminie. Enn parmi bann tabi tabi'in, vedir le trwaziem zenerasion, li aste enn esklav. Li aste enn esklav, enn tifi, li amenn li so lakaz. Premie lanwit ki sa tifi la fer laba, li lev bann la. Premie lanwit la, li lev bann la. Kone so met ki dir li? Pourtan li enn esklav. E answit, li enn tifi. Letan li lev bann la dan lakaz, bann la dir li, ki'nn arive, finn ariv Fajar? Li dir zot non. Bann dir li, li dir, be zot pa leve pou tahajjud? Bann la trouv sa drol. Lematin, li dir zot, si zot enn pep pa leve pou tahajjud, retourn kot mo ansien met. Li enn esklav ki ti ena kontign dormi. Bannla fer Fajr selman, wi, non, parski inn lev zot la. Premie kestion ki zot dir, se kwa? Eski inn ariv ler Fajr? Vedir, a set epok la, pa namaz la ki konte la. Se kwa? Se sa bann anplis la, la. Sa ki pou determinn mwa avek twa. Sa ki pou determinn bann dimoun dan sa basti la, dan sa zenerasion la. Azordi, ser frer, ser, si mo resi gagn mo sink namaz, lor la ki mo pou determinn mwa avek enn lot la. Pou ariv enn lepok, si mo res li vinn lor de namaz, li ale koumsa. Li ale dan sa fason la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, ansegn to bann zanfan Koran, parey kouma to ansegn zot Souratul Fatiha. Parey kouma nou finn ansegn li Souratul Fatiha, ansegn li Koran. Vedir, kontign fer li aprann bann lezot soura. A set epok la, azordi, de nos jours, vedir letan mo pou montre li Souratul Fatiha, answit, zis kelke soura. Get lepok, aksion kouma ti ete, get de nou lepok, aksion kouma ete. Se enn realite ki nou pe viv li, ser frer. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, tan ki nou koste avek zour Qiyama, lakonesans pou anleve. Lakonesans pou anleve, se pa zis par bann ki kone, me osi par lapratik. Par pratik, li ale, ser frer. Donk, apartir de la, ou pou trouv bann aksion, parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam diminie. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, apre avwar ki bann Quraysh, zot, zot panse zot finn atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan so garson Ibrahim finn mor, li ti ena 18 mwa. Bann la, zot kontan. Zot kontan kifer? Zot dir, ah, li pa pou ena, li pa pou ena desandans li. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala ki revel ver li, "Inna a'taynaka al-kawthar." O Muhammad, nou finn donn twa Al-Kawthar. Bann la pe dir, to pena desandan. Vedir pa pou ena personn ki pou swiv twa. Kone, bongre, malgre lefe ki ou enn gagn papa, lefe ki ou enn dada, dan koze selman ou bizin dir, sa mo papa ti vinn dir mwa. Enn, li vini sa. Malgre mo papa kapav pa ena kalifikasion, pa finn ena bel konesans, me selman koze enn papa lor so zanfan, li reste. Mo papa ti bien dir mwa, to kone. Ser frer, ser, isi zot pe riye zot lakoz zot trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa pou ena desandan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna a'taynaka al-kawthar." Al-Kawthar, derive di mo kathura. Kathura ki vedir boukou. Kawthar, wi, li retourn lor sa larivier ki ena dan Jannah, ki deverse par dalo, li tom dan basin di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki trouv andeor Jannah. Sa larivier la. Me selman lemo Kawthar derive di mo kathura, lor ki li pou ena relasion ankor? Enn minit. Fasalli li rabbika wanhar. Fer swala, answit to fer sakrifis. Inna shani'aka huwal abtar. Selwi ki pa swiv twa selman, o Muhammad, li al donn ladestriksion sa. Inna shani'aka huwal abtar. Li vinn al zwenn tasela sa. Allah subhanahu wa ta'ala, par ki koumans soura la? O Muhammad, nou donn twa an abondans. Answit, par ki li terminn li? Selwi ki pa swiv twa pou al zwenn tasela. Rod laster. Get le debi, get lafin. Allah subhanahu wa ta'ala invit nou pou swiv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan de fason. Enn, pe fer nou kone li pou ena pli boukou swiver. E bann la pe riye, pe dir, li pa pou ena personn li, parski li pena garson aster. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala met enn lanfaz par dir, selwi ki pa swiv twa, o Muhammad, sertennman, li pou zwenn ladestriksion. Kan nou pe koz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kouma nou dir, an premie, mo bizin get andan mwa, ki li reprezante. Ki li reprezante? Vreman, li ena enn linportans, li ena enn plas dan mo leker ki mo donn li priorite kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn demann mwa. Enn fwa ki mo'nn konn sa plas la, apartir de la ki sa lamour la vini. Enn fwa ki mo'nn konn sa plas la. Fodre vreman, kan mo pe dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn kiksoz zis lor mo labous, li pa enn kiksoz zis pou fer dimoun tande. Me andan mwa, sa ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ena enn gran plas dan mo lavi sa. Kouma? Kouma? Allah subhanahu wa ta'ala, dan lakreasion, kouma nou dir, kouma noumem la, ena dimoun li kapav vinn avek ou, dir kouma, "E, mo trouv sa drol, hein? Mo trouv enn tel pa net kouma twa." Me pena nanye drol ladan. Kifer? Be si to'nn vini trouv mwa, vedir la inn kre mwa, be ki ena si li kre ankor 100 kouma mwa? Pena nanye ladan. Mo ti bizin trouv drol dan mo premie kreasion mem. Lefet ki Allah subhanahu wa ta'ala vini kre mwa enn fwa, li kapav kre mwa ankor, wi, non? Li kapav kre mwa, ser frer. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, fason ki li kre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor lakreasion fizik, dan so sazes san limit, li ena amenn sertin dan so lafami kouma li. Dan Banu Hashim, ti ena bann sahaba, ti ena so bann fami ki ti kouma li. A lexanp de Muawiya, Muawiya ibn Harith, radiyallahu anhu, enn parmi bann sahaba ki inn anbras Lislam, sorry, Abu Sufyan, Abu Sufyan, radiyallahu anhu, enn parmi bann sahaba ki inn anbras Lislam apre lakonket de Makka, li ti parmi bann ki ti resanble Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So kouzin sa. Sete so kouzin. E koumsa mem, ena ankor kelke ki resanble li. E kan nou koz lor resanblans, ser frer ser, parmi bann sahaba ki ti pli resanble Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se Ja'far radiyallahu anhu. Ja'far radiyallahu anhu, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li, li get Ja'far, li dir li koumsa, "To mem kreatir ki pli resanble mwa fizikman ek par karakter. To mem lapersonn ki pli resanble mwa." Donk, pou montre nou ki dan lakreasion, ena bann insan ki resanble Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so lepok, ena ladan ki so fami. Me selman, apre sertin letan, apre sertin lepok, ou gagn enn dimoun ki resanble li. Ser frer ser, dan lepok bann tabi'in, ti ena enn tabi'in ki apel Kabis ibn Rabi'a radiyallahu anhu. Kabis ibn Rabi'a radiyallahu anhu, ser frer ser, li ti resanble Muhammad sallallahu alayhi wa sallam net. Net. Kot li reste, kot li pran nesans, li pran nesans dan Basra, dan Irak. E zame li trouv li enn tabi'in, vedir li zwenn zis bann sahaba. Parmi bann sahaba ki li zwenn, se Anas radiyallahu anhu. Anas se kisannla? Anas se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina, antan ki sa se le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, ena parmi bann sahaba pe vini, "Ya Rasoulullah, mo donn ou sa, ya Rasoulullah, mo donn ou sa." Antan ki enn profet, li pran kado, me sadaqa li pa pran. Kado li pran. Kouma li kone li pa pran sadaqa? Bazan lor aksion ki Salman Al-Farisi radiyallahu anhu, kan li ti dan Madina, li tann nouvel ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vini lor so, selwi ki avek li, premie lanwit li ale, li dir, "O Muhammad, mo'nn amenn sa sadaqa la pou twa," li'nn amenn tam. Leprofet pran li, donn bann sahaba. Deziem lanwit li vini, li dir, "O Muhammad, mo'nn amenn sa kado la pou twa." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam manz depi sa tam la, li dir shahada an plas, li dir li koumsa, "Mo temwagne ki to mem le mesaze d'Allah, parski enn profet, li pa pran sadaqa, me li aksepte kado." Li dir, "La, mo'nn sir to le mesaze d'Allah." Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, ti trouv Ali radiyallahu anhu pe manz enn kiksoz depi sadaqa, li dir li, "Tir sa, tir sa." Li dir li, "To pa kone nou, Ahlul Bayt, nou pa manz depi sadaqa?" Pena okenn profet d'Allah ki vinn lor later ki manz sadaqa. Pena okenn profet d'Allah ki vinn lor later ki manz sadaqa. Me kado zot pran. Tou bann sahaba pe vini pe donn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kiksoz, me enn madam vev, enn madam vev, li pena nanye li. Li vini, ser frer ser, dan laksion, hein, dan laksion, parski kifer, kouma nou dir, nou bizin kone an premie ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam reprezante pou mwa. Apre nou get so parol, eski li vinn obligatwar oubien sunna. Li pran so garson, so garson, Li dir, "Ya Rasoul-Allah, mo pena nanye pou donn ou, me selman mo donn ou mo garson, les li servi ou kom enn serviter." De la ki Anas radiyallahu anhu, li vinn serviter. Kan nou pe dir serviter isi, vedir le servis, donn li servant, donn li manze, bwar, et cetera. De la ki Anas radiyallahu anhu servi le Profet sallallahu alayhi wa sallam pandan plis ki 10 an dan Madina. De la sa, so mama vini donn enn kado. "Ya Rasoul, mo pena nanye, mo ena enn zanfan, enn zanfan." E ti ena sa zanfan la, li dir li, "Pran li." Anas radiyallahu anhu, ki so linportans, ler nou konn enn detay parey, ser frer, ser, se par exanp, kan nou aprann ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pe fer sehri, letan li aret manze, apre enn letan azan done. Letan demande, be konbien letan ki ena depi li aret manze ziska azan done, dir kantite letan ki to pran pou lir 50 ayat. Letan nou get kisannla ki raport sa hadith la, nou trouv Anas radiyallahu anhu. Donk hadith la vinn pli for. Kifer? Parski lefet ki sehri se enn kiksoz ki manze. E Anas ki ti pe travay, li ti pe servi le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk de la li kler ki limem ki'nn servi manze la, answit li'nn asize, li trouv le Profet aret manze, li deservi li, apre kelke tan azan done. Sa personn la, konbien fwa ou panse li trouv le Profet devan li? Konbien fwa ou panse li trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam devan li, ser frer? Konbien fwa? Sa dimoun la, letan li trouv Ka'b radiyallahu anhu, rahimahullah, vedir enn tabi'in, me nou dir radiyallahu anhu kifer, parski antan ki li kapav enn selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam, me antan ki enn dua. Kan li trouv Ka'b, li dir avek bann ki prezan, selwi ki anvi trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li get Ka'b. Selwi ki oule trouv li, ki li get Ka'b. Ki kalite ti resanble le Profet? Ser frer, ser, Muawiya radiyallahu anhu, li ti amir Madina. Li gagn sa nouvel la. Kifer? Parski Amir, selwi ki ti alatet Basra, li ekrir enn let. Li avoy Madina, li dir li, "O twa Amir al-Muminin, ena enn dimoun, li pe fer bannla tom dan enn fitna." Fitna pa dan le move sans, me fitna, ou dir tom dan bann konfizion. Li tro resanble le Profet. Muawiya dir, "Avoy li dan Madina. Avoy li dan Madina." Ser frer, ser, Muawiya radiyallahu anhu pe asize. Li dir, "Kan pou avoy li, pa vinn deswit la, apre 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, li pe asize." Ka'b nek paret devan li. Ka'b enn tabi'in. Muawiya enn sahaba. Sa ki ena plis valer la? Enn sahaba. Dan sa moman la, antan ki li Amir al-Muminin, li desann, li vini, li atrap Ka'b, li anbras li lor so fron. Li dir li, "Vreman, to resanble le Profet." Li trouv le Profet devan li enn kout. Apre konbien tan? Li trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam devan li enn kout. Li rod kiksoz tou pou li donn li an kado. Kifer li pe fer sa? Li akoz enn sel kiksoz. Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti reprezante dan zot, pou ki mem enn dimoun ki resanble li, zot onor li. Get sa, ser frer. Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena pou zot dan zot leker. Ki valer li ena? Pou ki enn dimoun ki resanble li, dezane apre, zot onor sa dimoun la. Me si sa bann la gagn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam limem li, kouma zot pou ete anver li? Kouma zot pou ete anver li? Se pou sa ki bann ki vinn dan Madina, kan zot ale, zot dir, "Mo pa'nn trouv bann konpagnon kontan selwi ki alatet de zot, kouma mo'nn trouv bann sahaba kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Zame mo'nn trouve sa. Li dir, "Zame mo'nn trouve sa." Se pou sa ki an premie, ser frer, ser, fodre mo resi kadre mwa. Mo resi konpran, mo resi fer momem aksepte. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Sa profet la, li ena tou priorite ki ena lor bann krwayan ki zot prop nafs. Se la, dan mem ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa azwajuhu ummahatukum." E so bann epouz, se zot mama. So bann epouz, se zot mama. Se pou sa, parmi bann interdiksion ki ena dan Koran, ki zame enn kikenn inn kapav fer li. Dan Koran, ena konbien interdiksion? Me selman, ena dimoun inn tom ladan. Ki li swa enn mizilman, pli grav ankor, parski li tro la, oubien mem enn non-mizilman, zot kapav fer laksion la. Me ena enn sel interdiksion dan Koran. Ser frer, ser, personn pa'nn fer li. Se zis, o bann krwayan, apre lamor di Profet sallallahu alayhi wa sallam, personn pa gagn drwa marye ek so bann madam. Personn pa'nn resi fer sa. Pa'nn resi fer sa, pa antan ki enn challenge, non. Pou montre ki sel interdiksion ki personn pa'nn tom ladan. Kifer? Parski antan ki zot epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, lefe ki zot al marye avek enn lot, li pou oblize lot la, se kisannla? Enn sahaba, zot pou bes zot daraja. Zot pou bes zot daraja. Zot pou sot lor daraja. "Wa azwajuhu ummahatukum." So bann epouz, se zot mama, zot pou sot dan sa daraja la, zot vinn parey enn sahabiya. Donk, de la, lefe ki zot fini ariv lao, nou get lekontrer. Lekontrer, se kwa? Lekontrer, se kom Abu Salama, Ummu Salama, radiyallahu anhuma, pe kit Makka, pe vini, e kom bann la finn blok zot. Zot gagn difikilte. Zot gagn difikilte. Avek tou difikilte ki zot gagne, apre 6 mwa, kan zot zwenn dan Madina, so misie mor. So misie mor. Letan so misie mor, li al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li al rapel ki so misie ti dir li. Ummu Salama, radiyallahu anha, ki ti marye avek sa sahaba la, li al rapel ki so misie ti dir li. Kan so misie ti dir li sa? Kan zot ti gagn problem pou fer hijra. Li dir, Leprofet inn deza ansegn mwa pou dir kan enn problem tous nou, dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma, o Allah, ajirni fi musibati." O Allah, rekonpans mwa dan sa problem ki mo ete la. "Wa akhluf li khayran min." E donn mwa enn meyer ki sa. Kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, se pa dwa mayet sa, hein? Kan nou dir, ena dimoun ki ale dan masjid, li trouv mayet, "Inna lillahi wa inna ilayhi." Oubien si ou dir li inn ariv enn aksidan la, "Inna lillahi." Sa, mo pa dir twa inn mor, ta, se aksidan. Me pa dwa mayet sa. Ninport ki musibat ki zwenn ou, me ninport ki problem, ki difikilte ki ou gagne, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati, wa akhluf li khayran minhu." O Allah, rekonpans mwa de sa problem ki mo ete la la. Donn mwa enn ki meyer ki sa. E al mazine so misie ti ansegn li sa. Li dir, Leprofet inn ansegn mwa sa. Kisannla ki mor la? So misie inn mor. Ok, reget dwa la aster. Nou apartenir a Allah, ver Allah nou retour. O Allah, rekonpans mwa dan mo problem ki mo ete e donn mwa meyer de sa ki mo pe perdi la. Li'nn perdi kisannla? Li'nn perdi so misie. So misie se kisannla? Se enn sahaba. Ki meyer ki enn sahaba? Exsepte enn profet. Apre 6 mwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam demann li an maryaz avek so sis zanfan ki ena. Donk sa montre nou, ser frer, ser, ki dan sa bann etap la, vedir, wi, to sot antan ki enn epouz enn sahaba, to vinn epouz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki pli meyer. Me kan to ariv lor meyer la, to pa gagn drwa redesann. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem li, li dir, "Wa azwajuhu ummahatukum", e so bann madam, se zot mama, so bann madam, so bann epouz, se zot mama. Kan pe dir mama isi, se par le respe ki zot ariv sa daraja la. Se pou sa kan nou lir bann hadith, li dir, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Mer de bann krwayan, Aisha radiyallahu anha. Se tit ki Allah finn donn zot sa. Donk, kan nou retourn lor bout ki vinn avan, se kwa? Se ki enn profet, li ena enn priorite lor sakenn parmi nou, ser frer. Sa se premie kiksoz ki vini. Eski o fon de mwa, vreman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena sa plas la? Eski ena sa plas la? Dernie lexanp ki avek nou, ser frer, ser, kouma nou dir la, pa nou dir nou al fer li, on dirait a enn pwin, non. Fodre li vinn dan leker la avan. Enn fwa ki li rant dan leker la, laksion li swiv. Laksion li swiv. Kifer? Parski kouma sak fwa par lord Allah nou rapel li, et sir ki kiksoz pli inportan dan nou lekor, se nou leker. Kan nou get li kote medikal, si parey, me selman et sir ki dan din. Kouma nou kone? Kan Allah subhanahu wa ta'ala oule destriksion enn personn, li pa pou fer li tom malad, li pa pou paraliz li, li pa pou fer so bann zanfan, li pa pou fer so travay aret mars. Non, non, non. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, ser frer, li sel so leker. Dimoun la ankor vivan. Dimoun la, tou so bann larter bon, mashallah. Ou fer stress test avek li, ou fer ninport ki test avek li, fit 100%. Me selman kan sa rob la inn sel so leker, ser frer, sa pena nanye. Pena nanye ki bon lor la. Kouma nou dir, li pas kot masjid, azan pe done, li trouv ou pe vini, li ramas ou. Li dir, "Wi, ena ti lapli la," li vini, li kit ou devan laport masjid, li ale selman. Li ale, li trouv sa normal. Li pa resanti ki sa namaz ki obligatwar lor li la, lor mwa osi li obligatwar. Li pa resi resanti sa, ser frer. Li vwayaze demin, li aste jilbab, li aste hijab, li aste linz ki bien kouver, li vini, li donn ou tifi, li donn ou madam, li donn ou ser. Me li, pou li, li madam la, li kontign abiy indesan. Li pa resi trouve sa ki li pe fer la pa bon. Li pa resi trouve. Kifer? Sa kan leker la inn sele. Lakoz sa kiksoz ki pli inportan, ser frer, ser, se sa leker la. Asize get ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam reprezante pou mwa avan dan mo leker. Bliye laksion pou enn moman. Aksion la pou vinn normal. Azordi, kan mo dir mo fer kouma leprofet fer, mo fer li, mo fer li, mo pe fer laksion, me dan leker la pena nanye selman. Si leker la ena, ou pou trouv kan ariv sa moman ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Ali, demin mo pou kit Makka pou fer hijra. E bann la pe rod mwa pou touye. E parmi bann plas ki zot pou atak mwa pou zot touye, se ke mo, kan mo dan mo somey. Mo bizin enn dimoun pou dormi dan mo plas kan mo pe ale. Mo bizin enn dimoun pou rant dan sa plas la, la kouver. Kan zot gete, si zot trouv mwa, zot ava repik la alos. Mo bizin enn dimoun pou fer sa la." Ser frer, ser, imazinn nou, pou enn moman, leprofet pe koz ar nou la. Pe dir nou pou fer enn aksion parey. Komie sizesion vini, "Ya Rasulallah, be, ou kone," komie sizesion vinn dan nou latet la? Komie panse vinn dan nou latet pou nou bann fami? Komie, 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 komie? Me selman kan inn konpran, "An-nabiyyu awla bil mu'minin", sa profet la, li ena enn preferans, li ena enn priorite lor tou bann krwayan. Ali radiyallahu anhu ki dir ali, "Wi, ya Rasulallah, ale," li mont dan sa plas la, li dormi. Kone ki sa, ou pe dormi dan enn plas, ninport ki ler, enn pik kav vini pik ou la, ninport ki ler. Pa moustik sa, hein? Kan pou pike la, vinn pik pou touy ou la, parski pe rod li pou touye la. Kifer li fer sa? Pou azordi nou koz so koze? Kifer, ser frer? Pou azordi, mo dire nou fer enn tigit pli long, nou koz lor Ali, enn tigit ki bann aksion li fer? Oubien vreman dan sa leker la, "Ya Rasulallah, to pas avan ninport kisannla twa. Mo donn twa sa daraja la." Sa ki bizin vini, ser frer. De la, kan mo kadre le de aster, mo pran Allah subhanahu wa ta'ala kan li finn dir, "Dir zot, o Muhammad, si vreman zot kontan Allah, swiv mwa." Mo pe kone ki sa de la zot mars, zot mars ansam sa. Enn la se lamour Allah, deziem la se lamour leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski si mo pena lamour pou li, kouma mo pou swiv li? Si li pena enn plas dan mo leker, kouma mo pou swiv li? Pa get zis par aksion, par aksion, non, ser frer. Fodre andan la, andan la vreman, li aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa mo lexanp. Leker la inn fini konpran sa. Sa ki li dir, lord ki li done, interdiksion ki li done, mo pre pou swiv sa. Mo pre pou swiv sa. De la pou nou termine, ser frer, ser, touzour, e dayer touletan li bizin koumsa mem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn kom enn lexanp. Kom enn lexanp, vedir a swiv. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn desann bann anz. Parski demin nou ti pou dir sa enn anz sa. Se pou sa, dan koumansman, bann Quraysh finn dir, "ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق." Kalite profet sa? Li pe marse dan bazar, li pe manze, bwar. Sitan leprofet pe fer aksion parey kouma zot, zot pe trouv sa drol. Zot pe krwar dire kan li leprofet, le mesaze d'Allah, li pou bizin mars dan ler devan zot. E zot pou krwar dan li. Non. Se pa mirak ki, on dirait, pou vinn konvink twa, profet la trouv bann kiksoz mirakile devan twa. Non. Pli gran mirak, se li ena sa Koran la avek li. Sa pli gran mirak la. Ser frer, ser, kan enn berze pe ale, apar sa, parski kouma nou dir, tou bann profet finn vini avek enn mirak. Mirak di profet sallallahu alayhi wa sallam, se le Koran. Enn berze pe ale ek so bann mouton, e la, definitivman, mo demann zot, se pa enn kestion pa krwar, pa aksepte, me se enn kestion de trankilite. Zot al lakaz, zot chek li. Zot al lakaz, zot al chek li. Mo redir, se pa enn kestion pa krwar, me se enn kestion de trankilite leker. Kan Ibrahim alayhi salam pe dir, "أرني كيف تحيي الموتى." O Allah, montre mwa kouma to fer bann mor revinn vivan. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "أولم تؤمن," to pa krwar, Ibrahim? Malgre ki Allah kone ki ena dan so leker. Li dir, "بلى ولكن ليطمئن قلبي." Sertennman, me mo leker gagn sa trankilite la. Donk, pa pe dir ou al cheke lakoz pa krwar. Non, non. Zis pou dir ou gagn trankilite la. Berze la pe ale ek so bann mouton, enn lelou vini, kap enn ladan, li al manze. Berze, ki so reaksion? Pou li sa, li galoupe, li vini pou li atake. Lelou net larg so mouton, get li. Li pou atak li. Eski to pou ras manze ki Allah finn fer halal pou mwa? Ser frer, ser, lelou la koz ar li. Lelou la koz ar li. Berze kwak. Li apel kwak. Kwak. Li dir li kouma, "Ah, to pe trouv drol mo pe koz ar twa la. Mo redir ou, al lakaz, cheke la, hein. To pe trouv drol mo pe koz ar twa." Berze, ki pou koze la? Pa sa fer ronron nanye la. Li dir li, "Kouma to kapav trouv sa ki mo pe fer la drol? Ki dan tel plas, dan tel landrwa, ant bann vale, vedir Makka, ena enn personn ki pa konn lir, li pe rakont listwar de sa ki finn pase dan lepase." Li dir, "Sannla la ki pli drol. Si to pe trouv enn zanimo pe koze, to pe trouv drol, be enn dimoun ki pa konn lir vini pe fer twa konn kiksoz ki'nn pase 1000 an de sela. Kouma to pa trouv sannla la drol?" Berze la larg tou. Apre enn sertenn tan, li fer enn vwayaz, ser frer, ser, li al dan Makka. Nou fini konpran ki arive? Li zwenn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li rakont li listwar ki linn pase, se pou sa ki nou konn hadith la. Li rakont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa ki linn pase, answit li lir shahada e li retourn dan so landrwa. E li retourn dan so landrwa. Pli gran mirak di Profet sallallahu alayhi wa sallam, se Koran, ser frer. Sa Koran inn fer lefe lor konbien kiksoz. Me selman sa ki avek nou, se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn amenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wi, ansam avek so bann sahaba pou nou pran zot kom bann lexanp. Pa lexanp superfisiel, supernatirel, non. Bann lexanp de ki kan zot konvinki dan kiksoz, kouma zot reazir dapre sa. Dan lager Uhud, dan lager Uhud, ser frer, ser, kan inn fini touy sa ki inn mor, answit bannla pe ariv kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bannla finn ariv kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba vini debout devan li. "Ya Rasulallah, res pa deryer, parski nou pe al koumans fer defet la, bannla pou rod to mem aster." Sa sahaba la, bannla touy li. Li pran enn, li pran de, li pran trwa, li pran set, wit, nef, inn ariv lor 10em sahaba. Debout devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou protez li, li trouv lamor. Ziska ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam tom dan enn trou. Ser frer, ser, imazinn ou sa setiem, witiem ki pe al debout devan Leprofet la. Avan li ki li trouve. Tou sa ki debout dan sa plas la, ki'nn ariv zot. Bon. Li trouv sa devan li la. Dan moman de ger, zot trouve tou sa ki debout devan Leprofet dan batay la, tou pe mor la. Witiem la vini. Ki kalite konviksion sa? Vedir li kone dan plas li pe al debout la, ki plas sa? Enn plas to pe al mor la. E li vini debout. Li vini, li debout. Ki kalite sa profet la bizin pas avan nou? Eski mo'nn resi konpran sa, ser frer? Zot pena madam, zot pena zanfan. Zot fer sa zis pou nou koz zot? Oubien zot konpran ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pas avan tou dan nou lakaz? Tou konsernan mo pasion, tou konsernan ninport kwa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to pas avan tou. Ziska ariv sa diziem la. Donk, se sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, ser. De kiksoz pou nou dir, enn, dan soura 33, soura Al-Ahzab, ayat nimero 6, "An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, wa azwajuhu ummahatuhum." Sa profet la, li ena plis priorite lor tou bann krwayan ki zot prop nafs. Li oblize pas avan nou, ser frer. Gete aster, sipa ou pran li kom enn rekomandasion, li bon ou fer li, oubien non, kout ke kout, Leprofet so, li pas avan tou. Answit, deziem pwin nou dir, pli gran mirak ki li'nn amene, se sa Koran la. Pou nou konklir letou, mazinn kouma bann sahaba finn reazir kan enn dimoun dan lepok bann tabi'in ti resanble Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e so nom nou redir ou, li apel Kabis ibn Rabi'a, K-A-B-I-S, si ou tap li an angle oubien an franse, oubien Kabis, Kaf, Alif, Be, Sin, Kabis ibn Rabi'a al-Basri, li ti pe res dan Irak, se li ki pli resanble Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, apre ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya. Inshallah, ser frer, ser, lot semenn nou vinn avek kat kiksoz priorite ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li la an akordans avek Koran. Li la an akordans avek Koran. Ena kat kiksoz, me kat. Sa ki nou vinn avek li, inshallah. Answit, nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.